tub ev txiv coj mus nrauj zoo rau puag tim qab ruas, noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg. Lub sij hawm no kuv kuj muaj caij muaj nyoog yuav rov qab los tham sab sij huam dab neeg. Zaj ntawm no kuj yog peb Hmoob ib zaj dab neeg uas qub qub lawm, kuj yog ib zaj uas txaus tu siab kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm uas yog ntau txhiab xyoo dhau los lawm, muaj ib lub zos Hmoob, mas cov Hmoob uas nyob rau hauv lub zos no lawv yeej sib hlub heev li. Muaj ib niam txiv nyob rau hauv lub zos no, nkawd kuj yug tau ib tug tub, nkawd thiaj tis tus tub ntawd lub npe hu tias Tub Nruas. Nyob li ntawm nkawd niam txiv no ces kuj yug tau tib leeg tub xwb, mas Tub Nruas lawv tsev neeg ntawm no kuj yog ib tsev neeg uas txawj sib hlub xws li teb li chaw. Lawv kuj nyob sib hlub los tau ntau lub xyoo tom qab no. Tau tsis ntev tom qab no, thaum uas Tub Nruas loj tiav txiv lawm, Tub Nruas thiaj li tau mus yos yos tham tham hluas nkauj. Tub Nruas thiaj li mus tham tau ib tug hluas nkauj thiab yuav los ua poj niam. Tub Nruas thiaj li tau yuav tus poj niam ntawd los pab Tub Nruas niam thiab Tub Nruas txiv nkawd ua liaj ua teb khwv noj khwv haus. Tub Nruas nkawd khub txij nkawm sib yuav los tau li ob peb xyoos tom qab, ces nkawd kuj yug tau ib tug tub, nkawd kuj tis tus me tub ntawd lub npe hu ua Tub Pov no. Tub Nruas nkawd khub txij nkawm nrog rau nkawd tus tub thiab nkawd niam nkawd txiv, lawv kuj ua neej nyob los tsis tau pes tsawg xyoo tom qab no, ces Tub Nruas niam kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. Nyob rau lub sij hawm no ces Tub Nruas txiv kuj yog laus heev lawm. Tom qab no ces Tub Nruas tus poj niam thiaj li tau sawv los ua ib tug niam tsev uas muaj lub siab heev hlo. Tub Nruas tus poj niam ces kuj yog ntxub ntxaug txog rau ntawm Tub Nruas txiv uas yog ib tug neeg laus nyob noj nyob haus tsw phem tsw ntxhiab. Ces nyob nyob los muaj ib hnub lauj, ces Tub Nruas tus poj niam thiaj li tau hais rau Tub Nruas kom Tub Nruas cia li coj Tub Nruas txiv ev coj mus pov tseg. Yog Tub Nruas tsis ev ces Tub Nruas tus poj niam yeej yuav tsis yuav Tub Nruas li lawm no ntag. Tub Nruas los kuj yog ib tug uas ua tsis tshua tau txiv pes tsawg thiab. Thaum Tub Nruas tus poj niam ua heev hlo ces Tub Nruas ces yeej yog khoov lo lua xwb ntag. Tub Nruas thiaj li mus npaj kiag tau ib rab riam thiab mus txiav tau ib co xyoob coj los phua ua kiag ncau. Tub Nruas txawm muab fiab tsuag tsuag tau ib lub pob tawb uas yeej loj kawg kiag li ntag. Tub Nruas thiaj li nqa lub pob tawb ntawd los rau ntawm Tub Nruas txiv thiab muab Tub Nruas txiv tsaws rau hauv lub pob tawb ntawd lauj. Nws txiv kuj tau tu siab kawg uas thaum tau pom tej yam xwm zoo li no. Twb yog vim nws tau laus thiab muaj muaj mob ces nws thiaj li hais tsis tau ib lo twg uas yuav los hloov tau nws tus tub lub siab kiag li. Tub Nruas thiaj li tau muab Tub Nruas txiv ntim tsuag tsuag rau hauv lub pob tawb thiab kho hlua tsuag tsuag, ces Tub Nruas thiaj li tau ev kiag Tub Nruas txiv coj mus pov tseg rau puag tim qab ruas lawm lauj. Lub sij hawm ntawd ces kuj yog Tub Nruas los kuj coj Tub Nruas tus tub Pov nrog Tub Nruas mus thiab. Nkawd ob txiv tub txawm ev nkawd yawg coj mus txog rau puag tim qab ruas lauj. Tub Nruas thiaj li tau muab nws txiv thau tso rau ntawm lub qab ruas ntawd, ces Tub Nruas thiab nws tus tub Pov thiaj li tau los tsev lawm lauj. Ua cas thaum ob niag rov qab los tsev, Tub Pov pheej cab lub pob tawb ntawd rov qab nrog nws los. Tub Nruas pom ces nws thiaj txawm noog rau nws tus tub Pov hais tias, Me tub, yog vim li cas koj pheej cab lub pob tawb no rov los nrog koj dua? Tub Pov thiaj li tau teb rau nws txiv hais tias, Txiv, koj twb ev kuv yawg tuaj pov tseg lawm, kuv yuav cab lub pob tawb no rov mus tsev, es lwm hnub koj laus tsam kuv tsis txawj fiab pob tawb lawm, kuv yuav tau siv lub pob tawb no ev koj tuaj pov tseg thiab. Thaum Tub Nruas tus tub hais li ntawd tag, ua rau Tub Nruas tau xav ntev loo, nws thiaj li quaj ib pluag thiab nws thiaj li mus ev nws txiv rov qab los tsev lawm. Thaum Tub Nruas nkawd ob txiv tub rov qab ev nkawd txiv los txog tsev, ces Tub Nruas thiaj li tsis yuav nws tus poj niam lawm. Txij li ntawd los Tub Nruas txiv thiab Tub Pov lawv kuj nyob kaj siab lug thiab ua neej sib hlub lawm. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog ib zaj uas luv luv thiab tau los xaus li no lawm xwb. Zaj dab neeg ntawm no kuj muaj txiaj ntsig thiab nuj nqis rau peb, nws kuj qhia kom peb paub txog peb Hmoob lub neej nyob rau txheej puag thaum ub uas peb muaj lub siab nqaim siab tsis zoo. Txawm hais tias yog peb txiv kiag xwb los peb yeej tseem yuav muab ev coj mus pov tseg coj mus nrauj zoo thiab. Nws kuj muaj txiaj ntsig rau peb cov neeg nyob rau tiam tshiab no, kom peb tsis txhob xyaum ua lub neej tsis zoo ib yam li tej laus tus qauv uas lawv twb tau ua tseg lawm.